Hah, dari mana tadi ko? Mongko-ongko apa aku? Ang mga waden lo nang tanyo. Angin tahu jurusan den ko mah. Ya terserah di den lah. Muncung-muncung ambo, suaro-suaro ambo, matu-matu ambo nama cali. Terserah gua dong. Iya kok ka mau ungku dan kok main sui jalan den, kok marangkak jalan den, apa urusan waang? Kalau ndak sakit-sakit ini lah baramu nih gini. Kalau mau nene ang tanyo. Ya? Lah 100 kurang 5. 100 kurang 5 nih. Iya. Itulah masuk Isra Mi'raj tanggal merah hari Minggu Maulid Nabi masuk tu nih. Alun. Alun lah. Alun. Kalau ambo lah 17,5. 17,5. Itulah masuk di situ hari raya gadang, hari raya ketek, minantu baru, Iya. minantu usang, baralik gadang, baralik ketek, lah masuk di situ nih. Banyak anak baralik gadang, baralik ketek, baralik sewa lah. Baralik yo alun lah ni. Atuh? Beranak lah. Ya Allah, ya panjang di mana ngajar itu anggo mah. Nak tahu ni anak mo, Ah. anak lidah, anak baju, anak kaki. Oh itu anak waang. Kalau anak one, kau tanya, nak tanya anak one dah. Ah, Anak one jalan 14,5. 14,5, anak setengah ini mata. Setengahnya tuh mengarati selawang. Mengarasau saya ni. Daripada ni mengarasau bentik konen, itu sarah dia ambo lah muncung ambo, suaro ambo, matu ambo, badan ambo, kok sawah ambo, ladang padi segala macam punya ambo. Mengalun ni. Waang kecil ni tahu waang ladang waang, ang tagak di mana gini di laman rumah den. Ya bersabar lah ni. Innallaha ma'as sabirin. Madok kagadung sehingga saban tadi sawah kapur tampaklah orang sedang mangan buang ande tuan ulah dek parangnya yang kudatu dari taruh le kabuki jira tampak jauh le si buki ikan duang lapi hati yo dek nantara ga ande tuan antapa bilo kapulang kampung nantara tak di Tanjung Bungo para ubi jalan sakulil yang dek babi ni lejo orang bojo ala lainnya gantung anak di paku dinding gunung tigo lemadok kakoci di bawah bukit nasi pode mati dini oleh kanai caki ande tuan sasaku dian kamamping Koto panjang lalu cuma ni nandia kele si lura bungin kabatanyo ambo kasih upia ande tuan di mano bana pondok maipin campu takalang kasabing beradak